Kacang buat risol. Waduh, langka gitu, Cing. Tumben lu kemari ubi sama siapa? Hah, sendiri, Cing. Eh, gue udah denger bapak lu demen janda bolong ya? Hah? Emang iya, Cing? Kata siapa? Bapak saya dengar demen janda bolong. Nah, denger aja. Orang pada ngomong. Kata deket janda bolong. Bener, Cing. Dia demen sama janda bolong. Iya, gue dengernya begitu. Wah, Emang lu nggak tahu? Wah, kalau kayak gini mah disuruhnya ini babe ini. Waduh, harus dicari nih. Gimana nih babe ini? Iya, biar tahu. Harus berangkat dulu, Cing. Nyari bapak, Cing. Iya, dah cari. Satu aja belum kelar. Udah demen janda bolong. Janda bolong mana itu didemenin? Ya. Aduh, hujan mendukung banget kalau begini gue temen ini, begini nih. Subhanallah. Aduh. Nah, sampai ampas-ampas satu ketelan tuh. Aduh. Ini kawan gue pada kemana kalau lagi begini ya? Dibutuhin. Susah banget. Kagak nongol. Ini apa gigi-gigi gue pada hitam sih nungguin kita ini. Aduh. Gue denger di kampung sebelah itu ada janda. Kagak jadi masalah. Aduh, bodinya cing, gile. Itu kalau sampai gua dapetin, wah mantep banget dah. Gitu, udah kagak salah lagi dah. Punya sampai sekarang, nih kawan gua nggak nongol juga. Kemana sih dia? Aduh, bodinya itu janda. Tapi kalau dia tuh janda, anaknya banyak, kagak apa-apa dah. Pokoknya gua kagak pikirin itu janda, yang penting jadi milik gua. Eh, woi, waalaikumsalam. Buset. Waduh, Wan, mana aja Wan ente Wan? Nah, Ini aja, Bang. tadi. Buset dah. Aduh, Wan, ini gua denger nih. Di kampung sebelah katanya ada janda. Yang bener, Bang. Lah bener. Puji buset. Aduh, lupa gua. Iya. Ngomong-ngomong jandanya enak. Pokoknya bodinya itu, waduh, Wan. Tapi kalau anaknya banyak, gua mah kagak jadi masalah, Wan. Wah, yang penting, Mbak, begini. Iya, Bang. iya itu dia. Nah, ini ngomong-ngomong, Bang, ini ngomong-ngomong ngopi sendiri aja, Bang. lah, lu emang lu mau? Buat ayam mana, Bang? Lu minum dulu dah. Lu cair dulu, Minum enak ya. dah. Minum dah. Waduh, jangan Wan. Ini gua lupa. Pokoknya ini udah sediain nih buat lu. Nih. Waduh. Puji buset. Oh, ini mah 3 hari 3 malam. Lu minum kagak bakal habis kopi dari ini. Bang, ada kembung perut kamu. Pokoknya, nih, Aduh. pokoknya gua mah kurang apa sih Wan? Lah keren gua punya, lah ganteng gua punya. Pokoknya buat dapatin duit janda kampung sebelah. Gua siap sama lu. Bagaimana caranya? Boleh, mau saingan sih kayaknya. Ya, boleh. Pokoknya nih yang dengar informasi, janda itu anaknya banyak. Lu siap nggak kalau Wah. anaknya banyak? Masalah apa gampang, Bang. Kalau gue juga sama takut. Bodinya, wah bodinya itu janda, anaknya walaupun merepek, merepek itu banyak. Ya elah, orang kampung lor masih bang lor kalah. Ini cara gini aja Nah, sekarang. ya. Sistem saingan. Oh boleh, boleh. Oke, deal. Boleh. Deal. Siap, deal. Ya, deal. Ayo. Oke, siap. Oke, berangkat siap. Ya, ayo. Ya, siap. Ya, belakang kali, depan jalanan. Kali-kali ada janda lewat. Ya, itu yang gua cari. Masalahnya empuk. Waduh. Kalau lagi dicari susah banget ya Cing Acung. Cuman dia kan yang kasih tahu itu bahwa di kampungnya ada janda bolong. Aduh, begini nih orang nih. Cing, cing. Kalau lagi dicari susah banget. Di mana loh? Aduh. Gua kan nggak mau kalah siak sama si Ridwan. Bahwa gua harus dapetin janda bolong itu di kampung sebelah. Di tempatnya Cing Acong. Kalau lagi dicari kagak ada nongol batang hidungnya. Bener-bener Cing Acong. Gua pengen tahu di mana nih dia bocah adanya. Aduh, gua cari dulu. Acong nih. Gua hampirin kalau gitu. Gua bener-bener dia lagi sendirian, Nono. Gua datengin lah. Aduh, Cing. Aduh, mantep kalau gini mah. Lu kemana aja gua cariin? Orang dari tadi juga di sini, Aduh, Bang. lu macing, gua udah nyari dulu ngalor ngidul ngetan. Kagak nemu rupa-rupanya di mari, Cing nih. Gua pengen tahu, Cing. Nih gua denger-dengar katanya di kampung lu ada janda bolong. Apa itu benar, Cing? Ada janda bolong mah banyak, Bang. Wah, itu dia. Oh. Soalnya gua lagi mau saingan nih sama si Ridwan. Kata dia, "Bang, ini Bang, ini Bang." Wah, kagak bisa, Wang. Pokoknya itu janda punya gua. Gua dengar di kampungan lu nih, kampung sebelah, katanya ada janda bolong. Bodinya, cakep. Pokoknya luar biasa dah. Mantap dah bodinya. Ada, Bang. Janda Coba dah. banyak. Kalau emang ada, lu kasih tahu gua dong. Lu jangan begitu, Cing. Sama temen jangan sentimen. Tapi mau nggak lo yang banyak anaknya? Boleh banget. Modelnya bagaimana modelnya? Bener nih, gua ambil nih yang ada nih, jandanya Iya, nih. Bener, bener, bener. Ini ya. Wah. Cing, ini mah kue bolong, bukan janda bolong. Ya elah. Bu, nih, Cing. Janda bolong, nih. Elah ini mah buat makan ini. Nih, janda bolong. Itu bodinya, Cing. Wah, semampai. Pokoknya kalau lu ngeliat nih, aduh, lu nggak bakalan lupa ada tuh bodinya janda bolong. Ah, gua kirain lu mah nggak tahu kali bodi janda bolong. Ah, Sama, iya. Bang, ini juga. Sama aja kalau gitu mah. Ah, udahlah. Anaknya Masih, ah. banyak. Ah, sia-sia gua. Ah. Bang, di mana ada janda bolong? Kalau ada janda bolong, gua juga paling duluan. Walaupun ini janda bolong banyak anaknya, gua juga mau. Di mana ada Bang Roman, Bang Roman.